Дӕ мад ӕмӕ дӕ фыд цы взагыл хъомыл кӕнынц, де мхуызон адӕмимӕ цы взагыл сдзырдтай, уый ӕндӕрыл баивын тыхми у. Абон ӕппӕт дунейы адӕмыхӕттытӕ бӕрӕг кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Ирон ӕвзаг та у нӕ хӕзна ӕмӕ йӕ канд бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ йӕ райрӕзтыл архайын алкӕй хӕс у. Уыцы хӕс Бельгийы куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй нын радзырдта Уӕрӕсейы минӕварады цур хъазахъхъӕгты цӕдисы атаман Бельгийы Алыты Роман. Роман, де зӕр хорз, ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы бон. Ӕмӕ дӕ уыцы бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Бельгийы цавӕр мадзӕлттӕ аразынц сӕрмагондӕй Бельгийы цӕрӕг ирӕттӕ ӕхсӕнад, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕной йӕ уый тыххӕй? Ну, фыццаджыдӕр ӕз афтӕ зӕгъон, мӕнӕ ам чидӕриддӕр ирон адӕмӕй цӕрынц, Се ппӕты хӕдзӕртты дӕр ис фарн, бӕркад мӕ гъдау. Стӕй иууылдӕр ирон диныл хӕст сты, мӕ сӕ сывӕллӕтты дӕр уыцы ирон диныл ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ махӕн нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ ирон бӕрӕгбӕттӕ саразӕм, нӕхи, нӕхи литературон хабӕрттӕ нӕ сывӕллӕттӕн равдисӕм, Стӕй нӕ культурон хабӕрттӕ, ну, ӕмбарӕм нӕ, афтӕ, афтӕ ам мӕнӕ бирӕ сывӕллӕттӕ раст зӕгъгӕйӕ, гыццыл ферох кӕнынц ирон ӕвзаг, фӕлӕ фӕнды нӕ афтӕ, цӕмӕй фылдӕр Ирыстонмӕ ӕрбацӕуой нӕ, нӕ, нӕ Ирыстон зӕхмӕ ӕмӕ уым фылдӕр куыд уыной ирон ӕвзаг мӕ ирон адӕм. Скъолатӕ гом кӕнӕм, ирон ӕвзаджы скъолатӕ, мӕнӕ онлайн скъолатӕ дӕр дзы ис, чидӕр ахуыр кӕны, кӕйдӕр сывӕллӕттӕ дӕр ма уыцы скъолаты ахуыр кӕнынц ӕмӕ ирон ӕвзаг нӕ рох кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Тынг раст зӕгъыс, Роман. Фыццаджыдӕр ӕргом аздахын хъӕуы кӕстӕр фӕлтӕры хъомыладмӕ, цӕмӕй сӕ мадӕлон ӕвзаг зоной. Ӕмӕ мӕнӕ кӕд зӕгъыс, ма рох кӕной ома сабитӕ, ахӕм фадат нӕй, цӕмӕй сӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрцӕуой ӕмӕ ам дӕр мадӕлон ӕвзаг хъусой, ирон ӕвзаг гыццыл фылдӕр базоной. Уыдис ӕм ахӕм хъуыдытӕ, цӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрбацӕуой, ӕрбаласой сывӕллӕтты? Вӕййы, вӕййы ахӕм хабар дӕр нӕм вӕййы. Мӕнӕ нӕхи министерствоимӕ дӕр кӕмдӕр уым лагертӕ дӕр байгом кӕнынц ӕмӕ сывӕллӕтты уырдӕм ӕрбарвитӕм. Мӕ уым нӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон уым фӕвӕййынц сӕрдыгон уыцы лагерты, детский лагерты, мӕ уым уым Ӕмӕ цавӕр ӕнкъарӕнтимӕ уӕд ацӕуынц фӕстӕмӕ, цы радзурынц? О, цытӕ дзурыс, уыдон ахӕм ӕрбацӕуынц мӕ ӕнӕхъӕн афӕдз сӕ батарей иуылдӕр йедзаг вӕййы, сӕ энерги чи уый. Ахӕм эмоциональный хабӕрттимӕ ӕрбацӕуынц уырдыгӕй ӕмӕ ма се дхӕрдтӕ нӕм мӕнӕ адон адон уыдтон дӕр радзурынц мӕнӕ нӕхимӕ Ирыстоны афтӕ у, зӕгъгӕ. Роман, уӕлдай ӕргом ӕвӕццӕгӕн здахут кӕстӕр фӕсивӕды хъомыладмӕ. Мӕ гӕсгӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр цымыдисаг уыдзӕни, цавӕр къабӕзты цы ныххуыс кӕнут, цӕмӕй сӕ курдиат раргом кӕной. Зӕгъӕм, чидӕр уын ӕвӕццӕгӕн спорты архайы, ис уӕм алыгъуызон ӕрмадзтӕ, чидӕр аивадмӕ ӕмхиц у фылдӕр, чидӕр йӕхи ссардта культурӕйы, йӕ фидӕн бӕтты культурӕимӕ. Ома фӕсивӕды архайды тыххӕй ма фылдӕр радзур ӕмӕ ӕвзаг уыцы хъуыддаджы ӕвзаг куыд ахсджиаг у, йӕ уый дӕр. Ой, тынг рӕсугъд фарстат у. Ӕз ма йын афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ ис нӕм ахӕм фӕсивӕд, чи нӕ спортыл хӕст уа, чи нӕ культурон, чи нӕ зарӕггӕнӕг у, чи нӕ хъӕбысӕй хӕцӕг у, ахӕм сывӕллӕттӕ дӕр нӕм ис. Мӕ фыццаг бынӕттӕ ахсынц ӕмраст Бельгийы нӕ, фӕлӕ Европӕйы мидӕг дӕр дзӕбӕх бынӕттӕ ӕрцахсынц, сызгъӕрин майдантӕ сӕ хӕдзармӕ ӕрбахӕссынц. Ӕмӕ мӕнӕ лӕппутӕ чи сты, алы ран дӕр кӕм рамбулынц, алкӕддӕр ирон тырыса сисынц. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй Ирыстоны ӕхсӕнад, ирон адӕмы ӕхсӕнад Бельгийы фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕна, йӕ культурӕ та куыд нӕ рох кӕна, йӕ уый. Стыр бузныг комкоммӕ эфирмӕ ӕвӕстиатӕй нӕм кӕй рацыдтӕ, йӕ уый тыххӕй дӕр. Стыр бузныг. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, сымах кӕй архайут, уыцы архайд Хуыцау фехъусӕд ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр хорздзинӕдтӕ балӕвар кӕнӕд. Бузныг.